desconfía. Hola. Qué buena broma. Un hombre llega a casa y encuentra a su mujer con un cura. Él es Liam Martin. Hola, sí. Es un circo. Y él es mi marido Josh. ¿Qué sucede? Debería ir. Gracias, muchas gracias. Gracias por el té. Esta cosa de la casa anterior no siguió aquí. Yo vi algo y pensé que lo seguía a la habitación de Dalton, pero no era otra cosa. ¿Y qué te llamaste un padre para deshacerte de eso? No sabía qué otra cosa hacer, Josh. Por favor, Renee. ¿Cuándo fue la última vez que visitaste una iglesia? Lo que le pasa a René, lo vi personalmente. Vine hoy porque anoche tuve un sueño que involucraba tu nueva casa. Yo estaba aquí, pero ya era muy noche. Y estaba acostada. Fui a tu habitación, pero los dos estaban dormidos. Yo sabía que estaba dormido en el sueño, pero yo podía sentir que estaba despierto alguien en la casa. Fui al cuarto de Dalton. Había una persona junto a él. Estaba en la esquina del cuarto. Yo le dije, ¿quién eres? Y dijo que era una visita. Le pregunté, ¿qué quieres?